สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, le ka daꞈ maˇ ka daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ, chaw pawˆ pawˆ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ka daꞈ maˇ ka daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ k'o laꞈ awˬ mehˍ le, yuˬ veu laˇ ve k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le taˍ laˬ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ k'o naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ chi ma taˇ caˇ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ caˇ maˇ law k'o, le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law le. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ naˉ, loꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o, aˉ hk'awꞈ gaˬ la gehˇ heꞈ leh, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ a gehˇ sheˍ hehˉ le teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ve teˇ k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˬ laˬ mawˬ k'oˆ ma jaˇ jaˇ ve awˬ maˇ heˆ le. Hk'a dehꞈ maˇ laˬ mawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˉ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo, awˬ nyi awˬ yaˇ kaꞈ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ k'oˆ ma, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ, hkawꞈ ha pa kaꞈ peuˬ aˉ leh awˬ, suhˍ ha pa kaꞈ k'awꞈ loꞈ la sheˍ-oˬ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, vaiˇ jaˇ le, awˬ nyi awˬ haˉ loꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Taˇ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o naˉ le, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh a tcuhˉ na hoꞈ ve hk'e k'ai a heˆ leh a, oˇ hk'e aˉ k'ai leh nawˬ hui geh awˬ, ngaˬ geh awˬ meh a tcuhˉ na hoꞈ jaˇ ve hk'e le k'ai paˆ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ meh. Awˬ g'euˆ maˇ lawꞈ ve le naˉ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve meh. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'euˆ maˇ lawꞈ ve hk'e k'ai k'oˆ ma yaꞈ puiˉ meh le. Aˬ miˍ maˇ ba ve. A loˬ, chu la tuˬ chi awˬ teˇ shaˉ jaˇ mehˍ, cawˇ e tuˬ ve chi haˍ jaˇ mehˍ. Naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo chi awˬ taˆ tuˬ ve chi awˬ maˇ haˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ e tcuh tuˬ ve chi haˍ jaˇ law mehˍ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ ngaˬ k'o chi teˇ hkui awˬ kaꞈ maˇ caˇ-o ve. Awˬ maˇ caˇ, yaꞈ hk'aˇ g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ leh shaˍ ceh caˇ ve le. G'aˇ g'uˇ shaˍ ceh caˇ ve le. Chaw yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Te a nyi ve le, shu k'oˆ leh chi hk'e te k'o cawˇ ve k'oˆ laˇ leh, teˇ ha pa cuˇ caˇ nyi a haˍ. Naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo yawˇ yaꞈ maˇ yawˇ yaꞈ la ve law nyi a ve teˇ yoˬ le. Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'aˬ ve suhˉ keu kaꞈ hk'aˬ ve veuꞈ maˇ g'a le a loˬ. Aˉ poꞈ hk'aˬ ve suhˉ keu kaꞈ maˇ veuꞈ g'a le, hteh du tawˆ a ve, veuꞈ k'aˇ tawˆ a ve kaꞈ hk'aˬ ve suhˉ keu kaꞈ oˇ ve veuꞈ maˇ g'a laˇ ve. A loˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'e hpehꞈ heˍ laˇ ve meh. Aˉ suhˍ htaˇ k'o hk'e dawˇ a ve k'oˆ ma. Teˇ nyi k'o teˇ nyi yawˇ a te a ve k'oˆ ma le. Teˇ ha pa k'o teˇ ha pa yawˇ tuˬ te a po htoˇ g'awˬ, naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo g'awˬ yawˇ k'ai ve teˇ hk'awꞈ ma kaꞈ le, yawˇ e ve taˇ k'oˆ k'awꞈ taˆ la ve law mehˍ le. Ca dawˇ maˇ tawˆ mehˍ. Ca dawˇ maˇ tawˆ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. A tcuhˉ hk'a maˍ laˇ haꞈ nawˬ hui a kaꞈ. Teˇ hkui sa taˇ maˇ g'a paˉ oˉ k'ai heꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui naꞈ uˉ te daꞈ geuˇ chehˇ heꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law chehˇ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ ha lehˬ 13 g'aˇ gaˬ la oˬ law le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ oˬ law k'oˆ yoˬ ehˍ ceˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ hk'aw le nawˬ geh awˬ kaꞈ maˇ laˬ oˬ law laˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ puiˉ ehˍ taˍ loꞈ e a ve mehˍ le. Ha pa suhˉ nyi nyi taˍ leh awˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ tuˬ k'oˆ a ve mehˍ. Taˇ k'oˆ peuˬ heꞈ mehˍ le, taˇ k'oˆ peuˬ heꞈ. Ha moˍ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ maˇ hkui lonˉ jaˇ la, loꞈ la laˇ k'o le. YouTube paˇ oˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ. YouTube paˇ oˬ ve, oˬ, YouTube paˇ oˬ kaꞈ, oˬ, 239 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Vaiˇ caˬ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ ma naˍ tehˉ ca di taˆ la leh comment kaꞈ teˇ pawˆ teˇ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bank kaꞈ le, Laˇ hu TT Laˇ hu kaꞈ le, USA YouTube Laˇ hu, good morning my sister ce. Awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ le, Laˇ hu yaˇ le, YouTuber, USA le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ heh haˉ raˬ kaꞈ le, liꞈ shu kaꞈ le, na reh pa ai kaꞈ le, ngaˬ hui ceˇ haiˇ awˬ k'o, yaꞈ nyi a ciˉ cehˇ ceh tiˉ laˬ mawꞈ yaˇ ceˇ. A lo awˬ bon uiˍ jaˇ le, a pi na le kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ ve, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ k'oˆ leh laˬ-oˬ ceˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ le. G'a ga chehˇ laˇ haˍ ceˇ mehˍ le. อลิชา ชีวิตที่เราชอบ C11 ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. 275 g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ awˬ hoꞈ ha teˇ yaꞈ hk'e le k'ehꞈ k'oˆ ma oˇ hk'e aˉ k'ai leh nawˬ hui nyi k'o, mehˆ leh ngaˬ mehˆ caˆ maˇ daꞈ-o ve le naˍ. Mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ puˇ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ maˇ tawˆ-o mehˍ. Ciˍ fuiˉ-ehˍ maˇ heˆ k'o maˇ mawˬ ve k'oˆ ve, a ciˉ vuiˇ kuiˬ te laˇ k'o lehˬ, nawˬ hui tawˇ yaw laˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ dawˇ k'o lehˬ, caˆ muiˬ ve taˇ dawˇ mehˍ le. Mehˆ maˇ mawˬ ve k'oˆ ve, vuiˇ kuiˬ awˬ ciˍ fuiˉ-ehˍ ceh mawˬ ve le. สายตาสั้น k'oˆ ve naˉ Htaiˇ hkawˇ law k'o, 180 hk'e gaˬ awˬ lawn le, paw htoˇ mehˆ kehˬ hehˉ hkui hehˉ beuꞈ g'a keu ve. A lo, maˇ hpehꞈ-o le. โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ nyi jaˇ-e leh k'oˆ ciˉ k'o le, a lo, chi beuꞈ chi โทรศัพท์ nyi jaˇ ve aꞈ pa taw hpehꞈ laꞈ ve law mehˍ. Mehˆ caˆ awˬ tehˬ tehˬ k'o, a shaꞈ law k'o maˇ mawˇ taˍ heꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ suhˍ awˬ lawˉ mawˇ k'ai awˬ lawn k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˆ suhˍ mehˆ caˆ chi le awˬ lawˉ mawˇ k'ai awˬ lawn mehˍ. Maˇ hpehꞈ-o, maˇ hpehꞈ-o le. Nawˬ hui htaꞈ hk'aˇ maˍ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ hk'aˇ maˍ laˇ ve mehˍ nawˬ hui kaꞈ. Yuˬ ve laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui naꞈ uˉ te daꞈ k'ai chehˇ heꞈ ve mehˍ le. Naꞈ uˉ te daꞈ k'ai chehˇ heꞈ ve, sa taˇ maˇ g'a yuˬ taˆ heꞈ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ, TikTok paˇ maˇ g'a laˇ heꞈ law teˇ hkui sheˍ mehˍ le. TikTok paˇ teˇ hk'e k'awꞈ ไลฟ์สด a haꞈ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law na ve k'oˆ laˇ ve k'o TikTok paˇ awˬ kaꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ. TikTok paˇ awˬ ไลฟ์สด te piˇ a haꞈ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law na ve htaꞈ pa taw naˉ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ naˉ le. haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui tawˆ chehˇ ve teˇ tawꞈ pawˆ teˇ hk'e ไลฟ์สด piˇ haꞈ mehˍ, teˇ hk'e sheˍ mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ tawꞈ pawˆ ve aꞈ teˇ peuˬ ไลฟ์สด piˇ a haꞈ. Hui, a ma lehˬ, a ma naˍ hkawˇ kaˇ ve k'oˆ ma. Vuiˬ kaꞈ kawˆ jaˇ, chi teˇ tcuhˉ vuiˬ kawˆ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ nyi chehˇ mehˍ le vuiˬ. Teˇ tawꞈ pawˆ teˇ hk'e ไลฟ์สด piˇ haꞈ mehˍ le. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ, nyi ma gawˬ leh teꞈ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ yawˇ g'a ga veuˬ la chehˇ ve kaꞈ. Teˇ tawꞈ paˇ-oˬ ve kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le. Teˇ tawꞈ paˇ-oˬ ve teˇ hk'e law piˇ a le, nyiˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law le, vaiˇ jaˇ mehˍ. Teˇ tawꞈ paˇ-oˬ ve kaꞈ, บ้านผมก็ฝนไม่ตก บ้านห้วยโป่ง le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ yoˬ leh, maˇ gaˬ la heꞈ ve leh mehˍ. Peˇ toˇ hpawˇ le, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi teˇ hkui kaꞈ laˬ jaˇ heꞈ ceˇ. Peˇ toˇ hpawˇ le, peˇ toˇ k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yoˬ mehˍ. Le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve teˇ a hpeuˇ hpehꞈ ve yoˬ le, peˇ toˇ hpawˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ hk'e taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa chehˇ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ maˇ peuˬ heꞈ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh awˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehˬ haw taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, a shu yawˇ awˬ to g'a g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ. Mvuhˇ shawˉ teˇ poˍ law k'o le, jawˇmawˇ hawˉ hkanˇ awˬ caˇ ve hk'e le te caˆ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ teˇ poˍ a yiˇ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon le uˉ nawꞈ nehˇ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ teˇ poˍ ceˇ. Taˇ vaˇ teˇ poˍ kaꞈ le sha hteˇ lonˉ hk'e le te caˆ ceˇ. Le taˇ vaˇ kaꞈ a yiˇ uiˍ heꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ law k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ g'a caˇ ve hk'e le te caˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ chaw neˉ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ yuˬ yehˇ awˬ le caˉ k'o zuhꞈ e ve htaꞈ pa taw, le awˬ leh shaˍ chi ma taˇ caˇ ceˇ. Le awˬ fuiˉ k'oˍ kanˉ te heh jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ chaweh caˆ ceˇ. Le chi awˬ na hkaˇ bon k'oˆ ve maˇ heˆ le. Shu chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh hto laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi k'awꞈ gaˬ e awˬ lawn k'oˆ ma, vaiˇ jaˇ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ nyiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ law mehˍ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh taˆ la leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ, Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, sehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le hpawˇ le, Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh awˬ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le, lawn k'o kaꞈ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve hk'e te leh, sehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ lawn k'o, tawˍ tawˍ paˇ awˬ 91 g'aˇ chehˇ a law le, tawˍ tawˍ k'oˆ ve le, 91 g'aˇ sehˆ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve lawn k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ k'o e nyiˇ chehˇ naˉ le, sehˆ g'aˇ k'o sehˆ chehˇ, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le, awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ taˆ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lawn k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Cuˇ lu k'o ehˉ teˇ hk'e g'a ga nyiˇ hpehˇ a laˇ le, กดติดตาม k'oˆ leh le, กดถูกใจ k'oˆ ve page hpawˇ taˍ leh YouTube hpawˇ te leh TikTok paˇ awˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ chawˇ te daꞈ leh awˬ le, ngaˬ hui chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh teˇ geh pehˬ daꞈ, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ pehˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, yuˬ ve laˇ taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lawn k'o, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ le. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ lawn k'o, e teˇ teˇ maˇ heˆ kaꞈ le, nyiˇ nyiˇ shehˆ shehˆ awˇ awˇ ngaˇ ngaˇ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ ve lawn k'o, teˇ teˇ maˇ laˬ k'o, nyiˇ nyiˇ le. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ k'o, e ngaˇ ngaˇ le, ha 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 k'oˆ ve naˉ le. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ ve laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ naˉ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve maˇ ceˇ. Ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw le kuˇ htiˆ hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve, iˉ kaˆ teuˇ ve le, chi teˇ hpaˍ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve htaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu heh gu faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ deˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ g'aˇ k'o ภาคอีสาน hpawˇ huiˍ e ve ceˇ mehˍ. ภาคอีสาน hpawˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ k'o Laˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ loꞈ e leh Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ huiˍ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh le hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi laiˉ hpawˇ mvuhˇ naˆ chehˇ awˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ le awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ awˬ mehˍ. Le ngaˬ hui ceˇ maˬ ve tuˉ k'o, yaꞈ nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ laˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laˬ tehˬ laˬ na nehˆ lawꞈ lawꞈ teˇ hk'ehꞈ tuˉ k'o maˇ laˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ a mehˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma beh hoˆ a ve le k'oˆ k'o le 70% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. 70% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ le nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ awˬ le naˍ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ a laˬ leh a, แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˆ mehˍ. จังหวัดเชียงใหม่ le จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le naˍ le, เชียงใหม่ chi awˬ k'ai jaˇ leh le teˇ kaˬ laˬ kaꞈ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ laˬ ve chi hk'e k'ai ve k'oˆ ma le. Ceˇ haiˉ hpawˇ le, ceˇ haiˉ chaw kaꞈ sa taˇ feu taˇ laˆ mehˍ le. จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ le, จังหวัดตาก พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ le teˇ ha ve aꞈ 70% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ ceˇ. Oˬ, ceˇ haiˉ yoˬ le maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ chaw le. Ceˇ haiˉ hpawˇ cawˇ ve naˉ le, ceˇ haiˉ hpawˇ maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ภาคอีสาน hpawˇ 80% beh hoˆ taˍ ve law le. ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 70%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 80%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 60% leh กรุงเทพ hpawˇ 70% hk'e beh hoˆ taˍ law mehˍ. Le yaꞈ nyi laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ngaˬ hui geh kaꞈ ceˇ. Hk'aˬ teˇ taw le nawˬ geh awˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ law le. Ceˇ sehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Le awˬ bon jaˇ le ca hkui ca laˇ le awˬ viˉ paˍ ca hkui ca laˇ k'oˆ leh, อำเภอเชียงแสน hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ jaˇ ceˇ. Huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ mvuhˇ naˆ leh awˬ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Le awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do kaꞈ awˬ tcuh tcuh ve sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve nyiˇ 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 bvuhꞈ feu laˇ mawˬ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Awˬ viˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ teˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw ceˇ ngaˇ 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 kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ viˉ ma na pehꞈ le na paˍ law le na paˍ ca tehꞈ naˉ le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw ceˇ le. Laiˉ g'aˇ le liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ le suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ le Htaiˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw, ka naˉ mehꞈ bvuhꞈ puiˉ leh ngaˇ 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 bvuhꞈ laˇ ve law k'o ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook fan page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ 1100 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ 612 g'aˇ gaˬ la leh, TikTok hpawˇ 132 g'aˇ loꞈ la taˍ lawˬ le. Meh taˉ awˬ kaꞈ le, meh taˉ awˬ maˇ mawˬ mehˍ. Saˍ laꞈ ma awˬ meh taˉ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ k'oˆ gaˇ ve hehˉ le. Meh taˉ hpawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ daꞈ jaˇ le. TikTok paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, meh suhˉ awˬ to paˍ awˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu laˇ chehˇ ve le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo ve kaꞈ awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ le ngaˬ hui chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ geh g'a kaˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ daꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui gu heh leh awˬ luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ma ma maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, mawˇ teˇ hpaˍ gu tcuh g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ lo naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Lehˬ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve hpawˇ tawˍ daꞈ leh kanˉ te paˍ awˬ moˍ naˉ le, chi ehˍ k'ai le, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ k'aˉ ngaˬ kaꞈ chi ehˍ k'awꞈ k'ai laˇ ve le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ leh ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo 25 อำเภอ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ nyi nyi taˍ leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ le suhˍ ha pa July ha pa chi awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˉ gu faˍ taꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve naˉ le gu hehˉ leh faˍ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˉ gu faˍ taꞈ mehˍ. Leh le, ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. A loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceˇ haiˇ hpawˇ naˉ le nawˬ พญาเม็งราย hpawˇ te leh nawˬ ceˇ sehˉ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ hk'aw lo Iˉ kaˆ shehˆ nyi htuꞈ peuˬ hk'awꞈ, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, shehˆ nyi, shehˆ pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ le. A lo, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve shehˆ pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ, liꞈ hiˉ yehˬ kaꞈ liꞈ hiˉ maˇ g'a ceˇ, jeꞈ nehˆ mehꞈ g'uˬ teˇ hk'a biˇ ceˇ mehˍ le. โรงเรียนแม่เปา จังหวัดเชียงราย teˇ taw hpawˇ le, chi teˇ hkui taˍ haˉ leh le, จิตอาสา awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ g'a ga te piˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ caˇ hiˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, a lo, iˉ kaˆ k'o kaꞈ le g'a laˬ laˇ k'o, iˉ kaˆ chaw tawˍ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ma le, tawˍ chiˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ teu ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve chi hk'e hpehꞈ ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, mawˇ teˇ hpaˍ le mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu teh a loˬ le. Awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui meh le a naˍ teˇ yaꞈ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma le. A naˍ chi mehˍ, awˬ meh k'o e daꞈ jaˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โรคผื่นกุหลาบแดง k'oˆ ve ceˇ le. Awˬ meh k'o daꞈ caꞈ, yaꞈ hk'aˇ a naˍ chi kaꞈ hehˇ ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ ve ceˇ le. โรคผื่นกุหลาบแดง k'oˆ ve ceˇ. A lo, ngaˬ kaꞈ maˇ kaˇ jaw heꞈ le. โรคผื่นกุหลาบแดง k'oˆ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ a naˍ chehˇ le. โรคผื่นกุหลาบแดง k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ te tawˆ tzuhˆ ve le. Maˇ awˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ le. โรคผื่นกุหลาบแดง k'oˆ ve chi le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ le a naˍ kaꞈ pehˉ jaˇ le, maˇ kaˇ jaw maˇ mawˬ jaw ve a naˍ kaꞈ tawˆ la le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ a naˍ ceˇ le, awˬ suhˍ uˉ nyiˇ te tawˆ tzuhˆ ve naˉ le, hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le tzuhˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ laꞈ g'awˇ a mehˆ hpfuhˇ a hpehꞈ ve ceˇ le. สีชมพู k'oˆ ve awˬ peuˬ eˬ hk'e le k'ai ve ceˇ k'oˆ ma le, awˬ diˬ awˬ diˬ le, te tzuhˆ ve ceˇ. Hk'e te leh tzuhˆ leh le, a ma k'oˆ le, haw naˬ ve, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o hk'awꞈ hk'aw naˬ ve awˬ to kaꞈ kaˆ naˬ ve, hk'e te leh awˬ le awˬ tcuhˉ awˬ ma kaꞈ naˬ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve ceˇ. A laˬ hk'e 10 nyi hk'e awˬ suhˍ uˉ le awˬ kuiˬ awˬ kuiˬ te tawˆ ve ceˇ. Awˬ ha kaꞈ a ciˉ maˍ laˇ shaˍ le, tawˇ cehˬ yaw k'o nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ naˉ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ. A naˍ chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. A naˍ maˇ maˇ a naˍ naˍ kaꞈ maˇ suh le. Chi beuꞈ k'o lehˬ a naˍ kaꞈ peh jaˇ le. Hk'e k'o awˬ ha kaꞈ nyi leh le, sa taˇ kaꞈ teˇ geh na k'o nyi hk'aˇ a ciˉ shaˍ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ ha nyi a sheˍ mehˍ le. Chi hk'e k'ai ve ceˇ le, โรคผื่นกุหลาบ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'oˆ awˬ hpehꞈ ve teˇ a naˍ naˉ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ le. โรคผื่นกุหลาบ k'oˆ ve naˉ le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ tuˉ k'o, hehnˇ jaˇ ve a naˍ tuˉ k'o maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ sehˉ leh awˬ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ piˇ laˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ sehˉ leh haꞈ shaˉ tuˬ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui le mvuhˇ yeˬ laˬ leh nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ naˉ iˉ kaˆ hehˉ k'o hk'a dehꞈ maˇ suhˆ ve ve, maˇ heˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˍ nehˆ ve le haw jaˇ k'o kuiˬ nehˆ jaˇ chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ law k'o le, tzuhˆ ve ceˇ le. Awˉ lawˉ htaˇ lehˬ tzuhˆ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, tzuhˆ ve hk'e te leh tzuhˆ a laˇ k'o le awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve nyiˇ nyiˇ lehˬ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tzuhˆ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o tzuhˆ ve ceˇ teˇ kaꞈ maˇ heˆ, hk'awꞈ hk'aw naˬ awˬ to naˬ awˬ tcuhˉ awˬ ma kaꞈ naˬ ve ceˇ. Hk'e k'o te aˉ leh le, awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ naˉ neˇ hui awˬ shaˍ hk'oˆ pehˉ gaˬ la k'o, a laˬ hk'e 10 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ hpoˆ tawˆ a laˇ ve ceˇ mehˍ le. Laꞈ g'awˇ a suh mehˆ hpfuhˇ a suh le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to teˇ to teˇ leˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ le. Hk'e k'o naˉ tzuhˆ jaˇ ve le. Hk'e k'o tzuhˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ โรคผื่นกุหลาบ k'oˆ ve ceˇ le. Awˬ to teˇ to teˇ le le g'uˇ suhˉ paˇ awˬ g'uˇ piˍ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ nga-e ve le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve teˇ a naˍ ceˇ mehˍ le. โรคผื่นกุหลาบ k'oˆ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui tzuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le nyiˇ nyiˇ lehˬ chi hk'e te tzuhˆ ve peuˬ a laˇ k'o le, na laˇ k'o kaꞈ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ naˆ naˆ lehˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chaw le awˬ kiˇ awˬ ngaˇ daꞈ ve aꞈ dawˇ cawˇ ve naˉ, a heˆ leh a teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh a ve maˇ k'oˆ, paˍ tzuhꞈ suhˍ tawˆ a ve awˬ kuiˉ naˆ naˆ lehˬ ve kaꞈ haˆ mehˆ tcuh gaˇ ve le. Awˬ kuiˉ maˇ cawˬ tcuh gaˇ shaˍ leuˉ leh kaꞈ mehˆ hpfuhˇ chaw le hk'aˬ hk'e kaꞈ shu awˬ lawˉ mehˆ hpfuhˇ teˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh nawˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh a ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ gu hehˇ leh faꞈ ceˇ mehˍ. Puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ la ve ไข้เลือดออก a naˍ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la leh pehˉ daꞈ k'ai maˇ jaˇ-oˬ ceˇ. Le hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh awˬ 25 nyi hkawꞈ ha pa June ha pa 2568 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve 19,491 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Le hk'e te leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo hpehꞈ maˇ jaˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve le naˍ baꞈ teˇ naˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve chaw จังหวัดลำพูน ceˇ mehˍ le. Puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve จังหวัดลำพูน naˍ baꞈ teˇ chehˇ a ve ceˇ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ tuˉ k'o naˍ baꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ nyiˇ shehˆ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ le. Puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ le hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve จังหวัดลำพูน ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดภูเก็ต, naˍ baꞈ shehˆ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ, naˍ baꞈ awˇ จังหวัดบึงกาฬ leh awˬ le naˍ baꞈ ngaˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve 19,000 laꞈ shawnˍ piˇ a laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. 19,491 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le 2,319 g'aˇ ceˇ le. A loˍ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ maˇ k'ai chehˇ ve lehˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law ceˇ. Hk'e te leh awˬ le ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 21 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ suhˉ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ le. A loˍ puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ teˇ a naˍ yoˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ to haw naˍ chiˆ naˍ te a k'o le, yaˇ kehˉ pawꞈ teˇ hpaˍ vuiˬ dawˬ ve le hpaˍ laˬ suhˍ tuˉ k'o dawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve kaꞈ yaꞈ hk'aˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve cawˬ ve le. Puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, yaˇ kehˉ pawꞈ le aspirin pawˆ a ve le, aspirin teˇ moˍ leh yaˇ kehˉ pawꞈ le ibuprofen chi teˇ hpaˍ dawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ ve ceˇ. Tawˆ jaˇ k'o ngaˬ hui awˬ to suh la ve ceˇ mehˍ le. ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ paˆ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a suh k'ai peuˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ไข้เลือดออก a naˍ htaꞈ faˍ ve lehˬ le puiˉ caˇ k'aw taˇ chiꞈ tcuh le, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ maˇ k'o neˉ hui awˬ to a puiˉ caˇ k'aw taˇ chiꞈ tcuh leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ iˉ kaˆ teuˇ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ ngeuˍ baꞈ cawˬ tcuhˍ mvuh le iˉ kaˆ taˇ teuˇ tcuh. Awˬ lawn k'o puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ chi le iˉ kaˆ kehˉ lehˬ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le awˬ uˉ uˉ leh awˬ yehˉ hpiˇ leh puiˉ g'a hteꞈ maˇ ve le. Aˬ ma te mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ puiˉ caˇ k'aw maˇ leh, hk'ai ro a naˍ hpehꞈ maˇ le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o iˉ kaˆ teuˇ a k'o, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ awˬ uˉ uˉ leh awˬ yehˉ g'a hteꞈ hpiˇ leh puiˉ caˇ k'aw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ hk'ai ro a naˍ hpehꞈ maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw pui veuˬ laˇ ve hk'ai ro a naˍ chi lehˬ, chaw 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 te leh maˇ pehˉ daꞈ k'e, yaꞈ hk'aˇ puiˉ caˇ k'aw htaꞈ pa taw le chaw aꞈ pehˉ la ve le. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw taˇ chiꞈ tcuh naˉ le, hk'ai ro a naˍ chi kaꞈ k'oˆ guiˇ tuˬ ve a naˍ maˇ heˆ law mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ chaw kaꞈ nyiˇ chi teˇ g'aˇ suh gaˇ suh ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve le, a naˍ teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Puiˉ caˇ k'aw pui veuˬ laˇ ve hk'ai ro a naˍ k'oˆ ve naˉ le. K'awꞈ caˉ leh, a loˬ, naˆ tsuhˇ taˇ kaˍ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ te kuiˬ maˇ heˆ kaꞈ te ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Mawˇ hawˉ kuiˬ teˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma le, mawˇ suˍ kuiˬ teˇ kaꞈ ceˇ ceˇ haiˉ hpawˇ naˉ le, mawˇ suˍ paˍ chaw teˇ hpaˍ mawˇ ca suˍ la ve ceˇ k'oˆ ma le. Maˇ te le k'oˆ k'o, mawˇ ca suˍ la ve chi meh maˇ sawˉ muiˉ ve ceˇ k'oˆ ma le. Maˇ sawˉ muiˉ ve htaꞈ pa taw, a ma k'oˆ le, awˬ kawˍ le, maˇ sawˉ muiˉ ve htaꞈ pa taw taˍ nyaꞈ hto piˇ leh hpeuꞈ a nyi ve chaw poˬ htoˇ ve, yaˇ maˆ suh le, taˇ k'oˍ nyiˇ maˬ ve liꞈ k'uˉ hk'aw naˉ le nyiˇ maˬ ve a mawˇ feu kuiˬ awˬ doˆ a ve awˬ hk'aw lo naˉ le yaˇ maˆ suh liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a ve awˬ ka naˉ mehˆ k'aw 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 shehˆ mehˆ law ceˇ le. Hk'e te leh yaˇ maˆ suh hk'a peu-eˬ hkawꞈ shehˉ suhˍ doˆ a law ceˇ. Poˬ htoˇ ve ไปรษณีย์ hpawˇ mawˇ feu kuiˬ hpawˇ kaꞈ le yaˇ maˆ suh k'awꞈ keu feu ve le. Chi kaꞈ mawˇ feu kuiˬ awˬ ti ร้านพัสดุ kaꞈ le a ciˉ lehˆ leh vaiˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ sawˉ muiˉ leh taˍ nyaꞈ hto piˇ leh hpeuꞈ a nyi ve chaw poˬ htoˇ yaˇ maˆ suh le hkawꞈ shehˉ suhˍ doˆ a law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yaˇ maˆ suh awˬ hk'oˆ lo liꞈ bvuhꞈ nehˉ a ve chaw le k'aw shehˆ mehˆ ceˇ le. Hk'e k'o, mawˇ feu ve teˇ yanˇ htaˇ le, mawˇ feu ve teˇ yanˇ htaˇ feu paˍ awˬ meh kaꞈ g'a cawˬ ve le. Hk'e k'o โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o mawˇ feu ve teˇ yanˇ htaˇ a shu aꞈ feu piˇ ve mawˇ haꞈ yuˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le, mawˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o lehˬ le feu paˍ taˍ leh mawˇ haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ taˍ nyaꞈ hpeh k'ai g'a ve yoˬ le. A loˬ, yaˇ maˆ suh kaꞈ le, mawˇ suˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ suˍ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ piˍ a ciˉ ciˉ tuˉ k'o cawˬ ve hehˉ mehˍ le. Ca dawˇ a nyi k'o le hk'e k'o, mawˇ suˍ kuiˬ saˍ eˍ chi teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ sawˉ muiˉ leh le taˍ nyaꞈ htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ a nyi ve chaw poˬ htoˇ le jaˇ caꞈ ceˇ le. Yaˇ maˆ suh hkawꞈ shehˉ suhˍ keu a law ceˇ le. A loˬ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo lehˬ le, a ma maˇ kaꞈ neˉ hui awˬ paˇ awˬ ku lo le kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ mvuhˇ awˬ หางดง hpawˇ le หมู่บ้านจัดสรร awˬ hk'aw lo le hpehꞈ sha jaˇ ve paw liꞈ meh liꞈ lonˉ chehˇ kuiˬ naˉ หมู่บ้านจัดสรร le mvuhˇ awˬ อำเภอหางดง ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo แก๊ง call center le hehˆ paˍ chaw ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpoˆ chehˇ a law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e te leh, awˬ ti yehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ hiˍ caˇ leh hehˆ paˍ chaw hehˆ paˍ kaꞈ awˬ hiˍ caˇ daꞈ ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ nyi a nyi ve chaw le po htoˇ yawˇ hiˍ caˇ g'a k'ai taˍ ve hpu le ngaˇ ha laˬ hpfuhˇ gaˬ awˬ law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, po htoˇ po htoˇ le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ chi k'oˆ kaꞈ, peu-eˬ hehˉ dawˇ k'oꞈ-e le maˇ peuˬ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ ve a le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ biˬ tuˬ lawˇ tuˬ le nawˬ hui aꞈ k'oˆ hu k'oˆ hiˍ ve laiˉ yaꞈ te laˬ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le mvuhˇ awˬ อำเภอสารภี teˇ taw hpawˇ law ceˇ k'oˆ ma le, maꞈ kuˆ kaˆ liꞈ ve law ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o maꞈ kuˆ kaˆ k'oˆ ve yoˬ le chi le, เล่นไฮโล k'oˆ ve naˉ อำเภอสารภี teˇ taw hpawˇ le maꞈ kuˆ kaˆ liꞈ ve law ceˇ le. Chi kaꞈ maꞈ tehˬ te ve teˇ yanˇ yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le taˍ nyuꞈ aꞈ ca taˍ la leh taˍ nyuꞈ kaꞈ loꞈ leh ca loꞈ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo mawˬ ve ceˇ. Le maꞈ kuˆ kaˆ liꞈ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ te leh le hpu kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. A loˬ, Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maꞈ tehˬ te ve kaꞈ, mui a leh te ve teˇ yaꞈ teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ mehˍ le. Chi beuꞈ maꞈ tehˬ te ve chaw online hpawˇ kaꞈ maꞈ tehˬ k'awꞈ te g'a ve a k'oˆ le a loˬ le chaw yaˇ k'oˆ kaꞈ a loˬ le maꞈ tehˬ te ve awˬ yiꞈ cheꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, teˇ hpaˍ law k'o lawˇ hpaꞈ uiˍ ve daˇ, chi maˇ heˆ kuiˬ a leh chi ma heuˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o maꞈ tehˬ te leh paw sha ve chaw maˇ cawˬ mehˍ le. Pa hteuˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, เวียงแหง hpawˇ le, เวียงแหง hpawˇ ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ ma yoˬ le, อำเภอเวียงแหง kaꞈ piˇ chaw yaˇ ceˇ k'oˆ ma le, หวย 19 vuiˬ ve ceˇ le, หวย 19 vuiˬ leh awˬ po htoˇ 19 ve a yuˬ a leh le, รางวัลที่หนึ่ง laꞈ shawnˍ naˍ baꞈ teˇ ve a หวย cawˇ ve law ceˇ. Teˇ k'oˆ ve awˬ hkawꞈ laˬ hkawꞈ laˬ nawˬ dawˇ a nyi le. Po htoˇ 19 gaˬ k'o hk'aˬ nyi laˬ le, 60 laˬ k'e-oˬ le. Po htoˇ ngaˬ hk'e k'o nyi ma suhˍ viˆ suhˍ ehˉ le, หวย cawˇ ve ceˇ le, เวียงแหง hpawˇ chehˇ ve le piˇ chaw yaˇ ceˇ k'oˆ ma po htoˇ awˬ bon daꞈ caꞈ le, 19 cawˇ ve ceˇ, teˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ le. Po htoˇ le, awˬ bon daꞈ caꞈ awˬ bon gaˬ caꞈ le, หวย chi kaꞈ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ-e veuꞈ mehˍ le, teˇ poˬ teˇ leuˉ law k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ ve teˇ maˇ cawˬ le. Ngaˬ k'o tcuhˉ caꞈ maˇ vuiˬ k'oˆ shu k'o, a le ha pa suhˉ teˇ nyi k'o หวย tawˆ k'oˆ k'o shu dawˇ law kuiˬ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ maˇ vuiˬ mawˬ mehˍ le, teˇ pawˆ pawˆ k'o ca vuiˬ a nyi ve le, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve ngaˬ maˇ vuiˬ le. Vuiˬ kaꞈ maˇ cawˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ vuiˬ le หวย le. Hk'e k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ chawˇ paˆ law k'o a lo teˇ ha pa ve nyiˇ shehˆ k'oˆ vuiˬ a ceˇ yawˇ k'oˆ leh oˇ hk'e te k'o nyi ma lehˬ te leh le, awˬ bon gaˬ la naˍ dawˇ k'o dawˇ law kuiˬ cawˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ a shu yawˇ ve yawˇ dawˇ hk'aˇ yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ-e te le, vuiˬ jaˇ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ la mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ po htoˇ, chaw hk'awˇ ceˇ k'oˆ ma le, chaw hk'awˇ chi teˇ moˍ awˬ moˍ te a leh shu geh awˬ le mawˇ ca hk'awˇ toˇ ve law ceˇ le, hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, chaw chi teˇ moˍ naˉ, shehˆ g'aˇ yuˬ g'a-oˬ ceˇ le, teˇ g'aˇ mehˆ maˇ yuˬ g'a heꞈ ceˇ, hpaw-e heꞈ ve ceˇ le. A loˬ le, chi beuꞈ chi hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ peh jaˇ law mehˍ le. Chaw hk'awˇ awˬ moˍ ceˇ k'oˆ ma shu mawˇ ca dawˆ hk'awˇ toˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˆ mehˍ le. Yehˬ hk'aw law k'o kaꞈ hpu kaꞈ chi ma ma taˇ teh naˉ le. Suh caˇ suh laꞈ piˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ faˆ le. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo suh hpu kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chaw, caꞈ htaˇ k'o ca haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. A loˬ, sa taˇ chi teˇ law kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma ve awˬ lawn hpehꞈ ve le, awˬ hpawˇ miˇ ma beuꞈ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. A loˬ, chaw kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'uˇ kaꞈ g'uˇ ve leh k'oˆ ma, awˬ miˇ ma chaw le awˬ hpawˇ aꞈ cawꞈ nyiˉ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ miˇ ma cawꞈ nyiˉ ve chaw awˬ hpawˇ chaw le, yawˇ naˬ ve maˇ heuˆ naˬ hk'aˬ hk'e naˬ maˇ suh le nyi hk'aˇ maˇ suh leh, awˬ miˇ ma beuꞈ ve ceˇ, beuꞈ leh kaˇ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve ceˇ po htoˇ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o beuꞈ a laˇ k'o le, mawˇ jeˬ aꞈ teˇ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hpawˇ miˇ ma ca k'oˆ ca diˇ daꞈ ca g'awˬ daꞈ a law k'o le, mvuhꞈ hku hkeh aꞈ hteˆ baˬ k'ai ve le, mawˇ aꞈ tzuhˆ juˇ-ehˍ teˇ te ve. Hk'e k'o chi hpaˇ kaꞈ chi hk'e ve chaw yoˬ hehˉ le nyi nyi k'o, awˬ miˇ ma nyiˉ piˇ leh le, yawˇ nyi ma maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, kaˇ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve ceˇ, mvuhˇ จังหวัดสุพรรณบุรี hpawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh kaˇ teˇ hkeh aˬ miˍ toꞈ baˬ heꞈ ve ceˇ. Po htoˇ le, teˇ kuiˬ aˉ kaꞈ te le. Hk'e k'o, kaˇ hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ a loˬ le. Le nawˇ la htaˇ gaˬ k'o naˉ, dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ a miˬ awˬ naˉ le, aˬ ma te leh k'oˆ k'o kaˇ aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, chaw yaˇ chaw beuꞈ a htaˇ law k'o le, chi hk'e oˇ hk'e taˇ te a sheˍ le, nyi ma gawˬ htaˇ e leh le, a yehˇ a yehˇ dawˇ nyi leh te le, nyi ma haw htaˇ law k'o, chaw hkawˇ maˇ nawˇ e k'o, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai la ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve sa taˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, aˉ nyi htaˇ k'oˆ ma mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ yehˬ dawꞈ daꞈ chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma Le hk'e te leh, oˇ teˇ g'aˇ meh le naˆ taˆ veu laˇ leh aˉ k'aꞈ le g'aˇ hteꞈ caˍ ve ceˇ hk'e te leh awˬ yehˬ hk'aw chehˇ a ve le, yehˬ k'a chi yehˬ k'a yaˇ chaw tawˆ e ve ceˇ hk'e te leh, awˬ hpawˇ awˉ lawˉ tawˆ e ve ceˇ hk'e te leh awˬ hpawˇ le teˇ pawˆ tiˉ naˆ suhˍ heuˆ heˍ ve naˉ naˆ yuˬ leh bawˆ e ve le. Hk'e k'awꞈ te leh awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ yaˇ kaꞈ bawˆ heuˆ e ve ceˇ. Poˬ htoˇ hk'e te leh teˇ g'aˇ le naˆ suhˍ heuˆ e leh le yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'o suh ve ceˇ yaˇ nehˬ heˆ law meh. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ kaꞈ yawˇ aꞈ tzuhˇ k'awꞈ tehˆ a nyi ve chaw awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ dawˬ ve law ceˇ le. A loˬ, kawˆ jaˇ le, naˆ taˆ leh teꞈ chiˉ maˇ g'a hpiˆ daꞈ yaꞈ daꞈ le shu aꞈ ca bawˆ toˇ ve chaw yaˇ kaꞈ g'uˇ leh mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le shu aꞈ kaꞈ taˇ ca diˇ daꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ law k'o, chaw yaˇ nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ chaw maˇ suhˍ naˉ le. Yeunˇ hkanˍ ve chaw teˇ ceuˬ le le daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ca k'oˆ ca g'awˬ daꞈ k'o beuꞈ a laˇ k'o naˉ shu naˆ cawˬ k'o bawˆ keu a laˇ k'o, neˇ hui le a hk'e le g'a suh la ve le. Chaw kaꞈ nyi ma kaꞈ le oˇ htaˇ hk'e le maˇ daꞈ-oˬ law mehˍ. Chi beuꞈ teˇ co-e chaw yaˇ nyi ma maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le shu aꞈ kaꞈ taˇ ca diˇ daꞈ toˬ le. Shu aꞈ ca diˇ daꞈ ve law k'o awˬ leh meuˇ naˉ le yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Beuꞈ puiˉ jaˇ nyi ma vaiˇ jaˇ dawˇ ve law k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui le naˆ muiˬ naˆ suhˍ maˇ k'oˆ aˉ hteꞈ aˉ htaw awˬ paˇ awˬ taˇ yuˬ teh le awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chi beuꞈ a laˇ k'o chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve k'oˆ ma teˇ hpaˍ law k'o, le chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve mehˍ. Nawˇ la htaˇ ve awˬ luˬ k'ai seˆ k'ai ve maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ nawˇ la ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi beuꞈ teˇ co-e awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ luˬ k'ai seˆ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le aˉ nyi htaˇ le ha pa suhˉ teˇ nyi naˉ, ha pa suhˉ teˇ nyi July ha pa awˬ hk'aw lo le peuˬ laꞈ taˇ htaˇ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ awˇ ha baꞈ ve aꞈ le piˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve chaw, kuˉ hteˆ teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o le kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve g'aˇ hpuˇ naˉ awˇ ha baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ kaˍ awˬ nyu ve law k'o maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ mehˍ. Le hk'e te leh sehˆ moˍ hk'e pehˍ ve law le chi teˇ pawˆ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve teˇ hk'ehꞈ awˇ ha baꞈ taˍ ve lehˬ, le kuˉ hteˆ hpawˇ law k'o hk'a zuhˆ-e ceˇ awˇ ha baꞈ ve aꞈ taˍ ve ceˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ-oˬ ve naˉ g'aˇ hpuˇ i jaˇ-oˬ ve k'oˆ loˬ le awˇ ha baꞈ ve aꞈ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ kaˬ le le ceˇ mehˍ le โรงแรม teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ awˇ ha baꞈ g'a taˍ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui keh k'awꞈ tehꞈ a heꞈ ve le โรงแรม le ประเภทที่สอง awˬ hk'aw lo ve โรงแรม teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ moˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh โรงแรม awˬ hk'aw lo haˉ kuiˬ bawehˇ i awˬ ve kaꞈ 50 bawehˇ awˬ hk'oˆ g'a k'ai ve ceˇ. Oˇ 50 bawehˇ gaˬ k'o lo leh lonˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ caˇ kuiˬ awˬ ti cawˬ ve โรงแรม teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ le. Chi hk'e ve โรงแรม awˬ hk'aw lo le kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, g'a hpu le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ, awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le awˇ ha baꞈ ve aꞈ g'a taˍ piˇ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te yaˇ heꞈ leh le sehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o สถานบันเทิง k'oˆ ve chaw le, ha lehˬ ha k'a le hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ ร้านอาหาร le chi hk'e ve aꞈ naˉ le liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ hpaˍ chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ awˇ ha baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ ve ceˇ. Le kanˉ ga caˇ ve le awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve teˇ hk'ehꞈ awˇ ha baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ ve ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa g'a taˍ k'ai ve ceˇ. Le chi lehˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo keu awˬ ve naˉ le jeˬ cheˆ peuˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o sehˆ moˍ law le kuˉ hteˆ hpawˇ law k'o, le teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a zuhˆ-e ceˇ le awˇ ha baꞈ ve aꞈ taˍ ve le kuˉ hteˆ hpawˇ naˉ. Hk'e te aˉ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le naˉ โรงแรม lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le hk'e te leh สถานบันเทิง awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ceˇ awˇ ha baꞈ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nyu ve kanˉ k'o law-a heꞈ ceˇ. Le law-a heꞈ ceˇ mehˍ le, law-a ve ceh tiˉ yoˬ le teꞈ chiˉ teꞈ ha g'a le. Ngaˬ hui awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ te laˇ ve aꞈ law-a ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ hpawˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le, app naˉ le, เที่ยวไทยคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ pa haˉ hk'a cawˇ e cawˬ ve law ลงทะเบียน hk'a dehꞈ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o application le Amazing Thailand hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ลงทะเบียน maˇ g'a ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ le chi ve awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw kaꞈ i a heꞈ law le. Teˇ nyi nyiˇ nyi ceh tiˉ heꞈ leh hehˉ awˬ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ ca guiˇ tuˇ e tuˬ hpu maˇ cawˬ naˍ maˇ suhˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการ chi awˬ hk'aw lo teˇ hkuˇ tawˆ laˇ k'oˆ kaꞈ naˉ, maˇ awˬ ve haˉ kuiˬ le โรงแรม teˇ hpaˍ hpfuhˇ teˇ haˉ ve a 3000 baꞈ hk'a gaˬ tawˆ laˇ ve ceˇ le. โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh teˇ g'aˇ ve a ngaˇ haˉ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ caˇ ve guiˇ kuiˬ awˬ ti hpfuhˇ piˇ ve law k'o, teˇ g'aˇ ve teˇ pawˆ 500 ceh tiˉ g'a ve ceˇ. โครงการ chi awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o hk'aˬ htaˆ taˍ yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o, ha pa suhˉ awˇ nyi htaˇ taˍ yehˇ leh le 10 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le. โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le โครงการ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon le g'aˇ hteꞈ hpaw leh te laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ naˍ manˇ ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la law mehˍ. Naˍ manˇ ดีเซล tuˉ k'o maˇ yawˇ lawˬ le 32 baꞈ 64 สตางค์ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ awˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ teˇ moˍ naˉ teˇ liˆ ve a 30 สตางค์ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la law. Taˆ htaˇ 50 สตางค์ taˆ ve, yaꞈ htaˇ 30 สตางค์ yaꞈ ve ceˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ a nyi le. Hk'e k'o naˍ manˇ naˉ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ naˉ le, naˍ manˇ ดีเซล law k'o 32 baꞈ 64 สตางค์ hk'aˇ kaꞈ awˬ le maˇ taˆ maˇ yaꞈ. Hk'e k'o naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E85 le 29 baꞈ 69 สตางค์ ceˇ, 30 สตางค์ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Hk'e k'o naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E20 le 31 baꞈ 34 สตางค์ ceˇ, naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ 95 33 baꞈ 55 สตางค์ le, แก๊สโซฮอล์ 91 33 baꞈ 18 สตางค์ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi 30 สตางค์ yawˇ yaꞈ la ve le. Taˆ htaˇ k'o e 50 40 สตางค์ taˆ mawˬ le, yaꞈ htaˇ k'o e 30 สตางค์ ceˇ. A ma te yaꞈ ve teˇ baꞈ nyiˇ baꞈ yaꞈ ve kaꞈ a ciˉ te a laˇ cawˇ le. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law jaˇ ve le, a ma te le, naˍ manˇ chaw g'a caˇ g'a dawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ le le kaꞈ heuˆ la ve k'oˆ ma awˬ lawn k'o, chi beuꞈ chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ juˇ tuˬ le, oˇ htaˇ hk'e le awˉ k'aꞈ nyuˇ maˇ tcuhˇ toˇ mehˍ, iˉ mvuhˇ maˇ tcuhˇ le, chi beuꞈ lehˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aw naˍ manˇ keu leh teˇ te toˇ ve le. Chi teˇ hkui teˇ co e tuˉ k'o, naˍ manˇ maˇ keu ve kaꞈ cawˬ tuˉ k'o cawˬ ve yoˬ le. Shiˍ ku ma k'o mawꞈ htawꞈ kaꞈ tawˆ la-oˬ le. Hk'e te leh kaˇ kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la-oˬ le. A loˬ, ngaˬ kaꞈ cawˬ dawˇ nyi tehꞈ yoˬ. Jeˬ cha k'o e jeˬ k'awꞈ shehˍ maˇ g'aˇ dawˇ leh le, naˍ manˇ g'a hkanˍ keu chehˇ ve, kaˇ naˍ manˇ 1000 baꞈ keu a kaꞈ teˇ suhˉ hpaˍ e nyi suhˉ teˇ g'aˇ g'aꞈ ve k'oˆ ma a loˬ le. Kaˇ kaꞈ maw la k'o naˍ manˇ caˇ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ manˇ naˍ manˇ hk'aˆ te k'o le, kaˇ maˇ yehˇ maˇ g'aꞈ k'e k'o e, kanˉ te caˇ e maˇ gaˬ yaˇ cuˇ yiˍ ca ve a g'awˬ k'oˍ piˇ maˇ gaˬ te k'o a loˬ, hk'a hk'a lehˬ hkanˍ ve ceh tiˉ yoˬ le. Te a laˬ-oˬ le. Hpu cawˬ k'o tuˉ k'o le, รถไฟฟ้า kaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ tcuhˇ ve law k'o lehˬ a tcuhˇ hkeh ve le. Chi teˇ hkui shu yehˇ maˇ jaˇ-oˬ le. Hk'e te leh aˬ miˍ chaˆ kuiˬ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ chaˆ kuiˬ dawˇ haˍ ve le. Chi teˇ hkui lehˬ naˍ manˇ keu kuiˬ aˬ laˬ hk'e teˇ kaˬ le le kaꞈ, kaˇ รถไฟฟ้า aˬ miˍ chaˆ tuˬ ve kaꞈ teh-oˬ law mehˍ le. A lo teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ daꞈ la uiˍ la mvuh la chehˇ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ tcuhˉ kaꞈ a lo sa taˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ taˇ piˇ laˇ ve k'awꞈ lawˬ na ve ceh tiˉ yoˬ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo le zuhꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ piˍ pa k'ai ve. Hk'e k'o le peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ k'oˆ loˬ naˉ, a lo แรงงานต่างด้าว teˇ hpaˍ htaꞈ le บัตรสีชมพู te piˇ ve hpu g'awˆ caˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o ค่าธรรมเนียม chaw le paˍ laꞈ a hpuiˇ chaw hpu g'awˆ caˇ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ค่าธรรมเนียม chaw shu 80 baꞈ ve ceˇ yawˇ nyiˇ ha g'awˆ ve ceˇ teˇ g'aˇ ve a le. Hk'e te leh teˇ nyi ve chaw, chaw laiˉ ha g'aˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ แรงงานต่างด้าว บัตรสีชมพู ca te ve naˉ. Hk'e k'o hpu maˇ keu piˇ a k'o e, teˇ nyi nyi kaꞈ maˇ g'a te ceˇ, คิว maˇ g'a ve oˇ hk'e k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o naˉ le, yuˬ g'a oˬ le, laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ yuˬ g'a oˬ, hpu kaꞈ po htoˇ laiˉ laˬ law mehˍ le. Chi hk'e te caˇ leh g'a ve naˍ maˇ suhˍ le, miˬguiˬ yehˬ kaꞈ vuiˬ g'a jaˇ law le. Mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ shu geh awˬ hpu maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ caˇ ve naˉ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ ข้าราชการ teˇ hpaˍ le hpu chi hk'e te g'awˆ caˇ maˇ hpehꞈ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o 80 baꞈ ve yawˇ nyiˇ ha g'awˆ k'o le yawˇ paˇ awˬ le yawˇ miˇ hpu guˉ piˇ hk'aw 120 loꞈ e oˬ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hk'aw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve ค่าธรรมเนียม law k'o 80 baꞈ ceh ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ law k'o awˬ ha teˇ hpaˍ video teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˇ htawˍ keu leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ ตรวจสอบ chehˇ ve chehˇ nyi chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui baꞈ te ve k'awꞈ heuˆ jaˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve hpu maˇ keu piˇ g'a leh baꞈ te maˇ g'a ve ceˇ le. Hpu teˇ te caˇ laˇ ve k'oˆ le oˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ maˇ hpehꞈ le, laꞈ htaˇ g'a cawˬ ve le. Teˇ yanˇ le le kaꞈ laꞈ htaˇ maˇ cawˬ k'o shu aꞈ teꞈ tsuhˇ te maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mawˬ law k'o kaꞈ le, teˇ geh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te mehˍ le. Shu aꞈ nyiˇ ca baˆ caˇ ve kaꞈ taˇ te le. Venˇbaˆ kaꞈ uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon yaˇ law k'o venˇbaˆ uiˍ ve k'oˆ ve naˉ le, shu haˍ ve g'awˇ ve aꞈ kaꞈ nawˬ hui nyiˇ ca baˆ caˇ piˇ k'o le, yawˇ hui tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tuꞈ hkanˍ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui law k'o kaꞈ le, a hpeu saˉ naˉ awˬ hk'aw lo baꞈ te ve hpawˇ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ oˬ le. Mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ hpawˇ ceˇ, ceˇ haiˇ awˬ mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ hpawˇ ceˇ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ hpawˇ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ law le. Hk'e k'o เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ te laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ เอกสาร teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai le, awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ 824 g'aˇ leh, tawˍ tawˍ hpawˇ 163 g'aˇ chehˇ a law le. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ 1500 g'aˇ le. A ma te ไลฟ์สด ve jehˇ oˬ ceˇ. Facebook paˇ hk'ai te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ jehˇ ve ngaˬ maˇ g'a yuˬ pehˍ mehˍ. Facebook paˇ awˬ jehˇ k'ai awˬ lawn hk'aˬ hk'e maw jehˇ k'ai awˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Oˬ, Facebook paˇ awˬ jehˇ k'ai awˬ lawn mehˍ. Te aˉ laˬ oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ jehˇ heˍ law le. Facebook paˇ awˬ te aˉ laˬ oˬ mehˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ soˆ tawˆ e ve leh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, TikTok paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ maˇ jaˇ le, chaw 800 g'aˇ hpaˆ taˆ la law le. Facebook paˇ awˬ jehˇ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ maˇ peuˬ e kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ jehˇ ve k'oˆ ma le, hk'ai te naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o comment kaꞈ g'aw maˇ g'a oˬ naˉ le. Facebook paˇ awˬ TikTok paˇ awˬ ceh g'a yoˬ le. TMK Mobile a mehˍ ceˇ, พันธดล kaꞈ le, laꞈ sheh awˬ ha haiˉ ceˇ, จะคือจะล่า ใช่ครับ ceˇ, ครับ น่ากลัว ceˇ yoˬ laˇ le. Laˇ meh kaꞈ haˇ haˇ ceˇ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. นายคิว le, อีแต๊ไอหนัง จะคือจะล่า AS le, มีตาอาสา จะเด๋อลาหู จะคือลีซูลาหู le, Rusi le, hip hop le, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ngaˬ hui geh kaꞈ ceˇ, DHV kaꞈ le, awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ, Alicia kaꞈ le, Laˇ huˍ caꞈ deuˬ le, Daˍruˉni, a pi na re, Li Su, Caˬ Heh, US, YouTube Laˇ huˍ kaꞈ le, Laˇ huˍ TT awˬ viˉ ma na tehˉ hk'a gaˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ 800 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le, YouTube hpawˇ kaꞈ, Facebook hpawˇ yaꞈ sheh htaˇ 1500 g'aˇ hpaˆ hk'e chehˇ a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui suˆ tawˆ e awˬ lawn mehˍ le, ngaˬ huˉ a ve maˇ heˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ suˆ tawˆ e ve mehˍ. Hk'e k'o TikTok paˇ awˬ kaꞈ le, a lo yaˇ chi kaꞈ hk'awꞈ nuˉ tsuhˇ taˆ e laˇ k'oˆ piˇ ve kaꞈ maˇ tsuhˇ taˆ e laˇ lawˬ le, maˇ mawˬ naˍ maˇ suhˍ ngaˬ Messenger hpawˇ liꞈ bvuhꞈ piˇ leh ngaˬ โทรศัพท์ law k'o TikTok paˇ awˬ ไลฟ์สด chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a nawˬ piˇ hpfuhˇ jaˇ mehˍ le. Lo taˆ haw a ve awˬ htiˇ ehˉ chi hiˉ ehˍ le, chi maˇ heˆ kaꞈ a suhˍ chi k'awˇ baꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi le hk'a nawˬ piˇ teˇ pfuhˇ pfuhˇ ehˉ ve kaꞈ hkawꞈ chi teˇ baꞈ e ceh tiˉ le. Hk'e k'o ca shaˍ caˇ e le, mvuhˇ nyi ha pa ku yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ hpu hk'a dehꞈ hpiꞈ keu-oˬ ve 1 kiˉ lo ve mehˍ le. A lo hpu jaˇ le, ca vuiˬ caˇ e le, teˇ ha hpaˇ e le awˬ hpu kaꞈ hpu jaˇ, เก็บเงินปลายทาง le. Nyiˇ hteˆ shaˍ k'o aˉ hk'aw hk'a gaˬ shu ส่งฟรี kaꞈ te laˇ ve le. TikTok paˇ awˬ mawˇ peh jaˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ TikTok paˇ awˬ tiˉ shaˍ yehˇ ve le chi beuꞈ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hpu kaꞈ pawˇ a le, yehˇ kaꞈ yehˇ daꞈ, caˇ tuˬ kaꞈ daꞈ a law le. Ngaˬ kaꞈ TikTok paˇ awˬ hk'awꞈ nuˉ teˇ g'uiˬ caˇ gaˇ k'o kaꞈ, oˇ paˇ awˬ teˇ ca shaˍ caˇ e ve le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ เคสโทรศัพท์ teˇ hpaˍ แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ law mehˍ le TikTok paˇ awˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh